Omushaija oyokize eka ye akaita omwana we, yaamanywa nka Kenneth Kyarugonza omuvugi wa bodaboda omu rurembo rwa Hoima beitu ori omutuura w'ekyaro kya Kyakajaaka omu gomborora ya Bugambe omu disiturikiti eya Kikuube. Singa omukazi era aba in process y'okuseera enju ey'okupangisa endi kyonka nibo baine bakyari hamu n'abaana baabo omukazi niwe natekinga obujunanizibwa bwona munju obw'ebyokurya fees z'abaana kukoraki. Epikipiki yagihereza omusaija waayo, omusaija yahika yagitunze arengana kunywa omwenge nibwo kuhika aha namurumba kumukoraho akabi. Yagenda yafuna peteroli yagidoma omunju nikwo ahitiremu omwana waye nikwo nawe yayongera kwetekamu nawe nikwo nafweremu na famire yaye. Of recent ebiro nka bibiri enyima akamurumba aha saluni yaye yamuteera then later on kiro ekyo nibwo yaizege yamweserekera akanyima y'enju. Amarire amutaahiriire yaabaseesera peteroli n'okubacumikaho omuriro naayetaaga kubaita boona. Ekikorwa eki kibaire omuri Kiryatete East omu rurembo rwa Hoima. Omukazi oyokiibwe amanyirwe nka Lilian Akonyera kandi nyakwotsya eka ye nawe omuriro gumukwatiiremu nikwo kumwirukangiza omu irwariro erya Hoima. Amagezi ago nkuha abasaija abakurerangana omu maka. Nka nyowe ogu nanyowe nyine famire, obwire obumwe nanyowe zintaribanizamu kyonka obwire obusigire obwingi twekwase Mukama. Omukazi omwana bambi yankwasize enaku. Tosobola kungamba ngu mwine obutakwatagana n'omukazi ate noyokya n'omwana kubanga omwana aba taine musango. Nikigambwa ngu abakundaine aba batwire baine obutaikirizana n'obu pooriisi ebaire etakagonjwire enshonga zaabo kandi enshonga ezi twazigaaniiraho n'omugambirizi wa pooriisi ahabw'ekyanga kya Albertine. Ekyonkumanya habaire hariho summon eyesire abantu abo babiri baije batushoborore so babaire bari abokwija nyamwazyo then kyonka ebibaireho nibyo ebi kyonka turindeho tuza kucondooza ninga ku barabe baizire aho baza kutugambira byona. Habaire hariho omukozi, omukozi ogu nagamba nti habaireho obutakanya ogu omusaija yahika kukwata ebintu bya saluuni obu abyasire banyegeera bagezaho kurora nti poliisi ebayambire kandi omukazi yalengaho kuhondekeera kurora nti omusaija habwokuba amurozere atereire poliisi yagiterera but still tikimuyambire rundi poliisi tebayambire. Ebyo tuza kucondooza. Ku haraabe habairemu pooriisi n'egirigenza byona mubireetere pooriisi tuza kucondooza. Ninga haaba hariho arikwejujuta ngu pooriisi tekozire eki eshemereire kukora, nawe arugeyo ahabaabe omushango. Ahi twakorera amakuru aga, nyamushaija babaire bamutsindika ah'eirwariro erya Kiruddu. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katooto.